Bueno, vamos a continuar hablando de la exploración del sistema respiratorio, a lo que se refiere a auscultación para Univafu del cuarto semestre. En cuanto a la auscultación, bueno, la auscultación es el proceso de escuchar los sonidos producidos por el tórax. Y bueno, para esto se utiliza, bueno, lo utilizamos para identificar los sonidos pulmonares normales y anormales. Es muy útil para hacer diagnósticos iniciales y también para ver cómo evolucionan después de un tratamiento. Eh, Son muy orientadores los sonidos que podemos escuchar. Y bueno, ¿con qué podemos escuchar? Obviamente con el oído. Si pegamos nuestro oído directamente, por ejemplo, al tórax, podemos escuchar perfectamente los murmullos o el paso del aire a través de nuestros pulmones. Pero bueno, no es eh, lo más común, ¿no? Antes, cuando no se tenían aparatos para explorar, pues lo solían hacer los médicos antiguos, pero gracias a la falta, o mejor dicho, al exceso de respeto o de pudor de nuestros pacientes, se inventaron cosas como el estetoscopio. Y bueno, el estetoscopio tiene cuatro partes básicas indispensables. Uno es la campana es la que va pegada a, al, al, al cuerpo del paciente junto con el diafragma. El diafragma pues tiene una... es una película que también va pegada al cuerpo de nuestro paciente, que transmite los sonidos a través de la campana y de ahí al tubo flexible, que es hueco, y de ahí pues llega a las olivas, que van directamente al oído. Eh, la campana está cóncava en su interior, normalmente nos sirve para escuchar sonidos cardíacos, es más útil en esos casos, pero bueno, cuando se trata de ruidos transmitidos, el diafragma es la parte ideal. Entonces, de eso está compuesto nuestro estetoscopio, de campana, diafragma, tiene el tubo flexible y hueco, y las olivas que van directamente al oído. Y bueno, ¿cómo vamos a auscultar? Nos ponemos obviamente las olivas en los oídos. Tenemos que decirle a nuestro paciente que respire despacio, de preferencia de manera profunda y con la boca abierta. Esto es para evitar que la nariz, en caso de una pequeña obstrucción, no nos provoque un sonido que pueda ser transmitido a través del estetoscopio y que nos dé o que nos oriente a un diagnóstico falso. Entonces, por eso le pedimos que respire por la boca, ya que el espacio de inspiración es más amplio y entra mejor a los pulmones. La campana debe estar sobre la piel y bueno, el tubo o que es flexible del estetoscopio no debe tocar nada porque puede transmitir el sonido de otra parte del cuerpo o de otra parte y modificar lo que estemos escuchando. Entonces, la auscultación debe ser de manera sistemática y hablando del tórax, pues se escucha primero lo que son los vértices o la punta de los pulmones y de ahí bajamos hasta las bases. En la figura vemos los números, ese es el orden que se debe seguir. Recordemos que la auscultación debe ser sistemática y de manera comparativa. Entonces escuchamos el ápice primero del lado izquierdo, luego el ápice del lado derecho y así nos vamos con el resto de la parte pulmonar, hasta sus bases, ¿no? Siempre de manera comparativa del mismo lado, de cada pulmón. Y lo mismo se hace por enfrente. Comenzamos por el hueco, mejor dicho, la parte supraclavicular, que es donde vamos a encontrar el ápice pulmonar, y de ahí nos vamos hasta las bases, como lo muestra en la figura, ¿no? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Es como debemos escuchar los pulmones. Y bueno, los sonidos que esperamos encontrar, eh, en cuanto el tono, debe haber amplitud o intensidad, es a lo que llamamos volumen, y la duración entre cada sonido, entre inspiración y exhalación, nos va a orientar a un tipo de respiración. Entonces,
de respiración sabemos que la inspiración es más rápida que la expiración, casi siempre va 2-1. Y bueno, si pudiéramos graficar la manera en que respiramos, eh, podemos ver que es de manera, eh, siempre lleva la misma amplitud y siempre lleva la misma duración en el tiempo. Si respiramos más rápido, pues esto las respiraciones van a aumentar en el mismo tiempo que lo estamos midiendo, y eso es lo que llamamos hiperventilación. Y si las respiraciones disminuyen el tiempo que lo medimos, vamos a llamarle hipoventilación. Hay diferentes tipos de respiración, como la respiración de Kussmaul, la respiración de Cheyne-Stokes o la respiración de Biot. Vamos a ver ejemplos más adelante, pero son de los que podemos escuchar. Entonces, al escuchar los sonidos pulmonares los podemos clasificar en sonidos respiratorios y en sonidos adventicios. En caso del murmullo vesicular, siempre es a la inspiración o de predominio inspiratorio. Suele ser más intenso en las regiones basales y laterales que las porciones posteriores. Sabemos que el pulmón en la parte posterior está más expandido por la propia forma del pulmón. La parte basal posterior es más larga que la anterior. Entonces, vamos a tener más espacio en la parte posterior para escuchar. Y bueno, el murmullo broncovesicular se puede apreciar en la región supraescapular derecha hasta el espacio escapulovertebral y por encima de los bronquios principales en la cara anterior del tórax. Dentro de la auscultación también tenemos algo que llamamos sibilancias, que son ruidos continuos de tono agudo y musical, y es producido por el paso del aire a través de una vía muy estrecha, ¿no? Es como cuando queremos chiflar, tenemos que hacer que nuestros labios hagan un espacio pequeño para que pueda producirse un sonido. Y las sibilancias pueden ser en ambos lados de los pulmones, a lo que llamamos unas sibilancias bilaterales. Es muy característica encontrar en asma, y puede ser de un solo lado si tenemos algún cuerpo extraño que esté obstruyendo las vías respiratorias y haciendo que se haga un pequeño silbido. El roncus son ruidos generados por la vibración producida por el choque de aire con las secreciones que incluyen a los bronquios. Si tenemos alguna flemilla por ahí, por ejemplo, cuando estamos enfermos, la inspiración puede vibrar como si estuviéramos haciendo gárgaras, ¿no? Por ejemplo. Los estertores crepitantes también son producidos por el movimiento de secreciones excesivas o por fluidos en las vías aéreas y el paso a través de estos fluidos. Es a lo que es como si metiéramos un popote en un vaso con agua y le sopláramos. El sonido que provocan las burbujitas al pasar por el agua es a lo que llamamos estertores. Es muy común encontrarlos en EPOC, en las broncoconstricciones, el enfisema y en el asma también. Dentro de la auscultación también vamos a encontrar lo que se llama estridor. El estridor es un sonido musical que se aprecia a cierta distancia del paciente. Normalmente es causado por un laringoespasmo o por un edema de la mucosa laringea o por edema del epiglotis, por algún tipo de inflamación, y se escucha como si estuviéramos gruñendo, ¿no? El estridor. El frote pleural son ruidos gruesos, crujientes, ásperos, y puede ser en la inspiración y en la expiración. Es más apreciado en las porciones basales laterales y anteriores. Entonces les voy a dejar un pequeño video con los sonidos para que quede un poco más claro lo que podemos escuchar. Es lo normal.
Bueno, espero que los hayan escuchado bien. Si no, luego les paso también el video para que no tengan problemas.